Nous sierrait-il pas, frère, d'entonner avec les paroles d'autrefois les pénibles récits de la campagne d'Igor, d'Igor Zviatoslavitch Entonnons-le donc, ce chant, qu'il suive les faits de notre temps et non la fantaisie de Boyan, car Boyan le devint s'il voulait réciter son chant à quelqu'un. S'élançait par la pensée le long de l'arbre comme un loup gris de par la terre, comme un aigle bleu sous la nuée, car il se rappelait, disait-il, les querelles du temps passé. Alors, il lâchait dix faucons sur un vol de cygnes. Celui qui l'atteignait chantait d'abord son chant au vieux Yaroslav, au vaillant Tislav, qui égorgea Redédia devant les troupes kazoges, Ô beau Roman Sviatoslavitch Mais Boyan, frère, ne lâchait pas dix faucons sur un vol de cygnes, mais il posait ses doigts magiques sur les cordes vivantes qui, d'elles-mêmes, faisaient retentir la gloire des princes. Entonnons donc, frères, ce récit de Vladimir l'Ancien à Igor, qui de nos jours a saint son âme de force et aiguisé son cœur de vaillance. S'étant empli d'esprit guerrier, il mena ses troupes braves en terre polovtienne pour la terre russe. Alors, Igor dirigea son regard vers le lumineux soleil et vit qu'une ombre en recouvrait toute sa troupe. Et Igor dit à Sadrougina, frères et compagnons, plutôt être tués qu'être captifs, montons donc nos rapides coursiers que nous apercevions le don bleu. L'esprit du prince s'enflamma de désir. Et la passion de goûter à l'eau du grand don lui voilà le présage. Car je veux, dit-il, rompre avec vous, fils de la Russie, une lance au fond de la plaine poloptienne. Je veux y laisser ma tête ou boire de mon aume au don. Ô oh, Boyan, rossignol du temps jadis, si toi tu chantais ces combats, sautant rossignol par l'arbre spirituel, volant en esprit sous les nuées, tressant des hymnes de gloire aux temps passés et présents, t'élançant par plaines et monts sur la trace de Troyane. Chanter le chant d'Igor reviendrait à un petit-fils de Boyane. Ce n'est pas la tempête qui a porté les faucons. Par-dessus les vastes plaines. Les choucas fuient en bande vers le grand don. Ou plutôt, ne devrions-nous pas entonner ce chant Ainsi, Boyan le devint, petit-fils de Vélès. Les coursiers hennissent par-delà la Soula. La gloire retentit à Kiev, les trompes sonnent à Novgorod. Les étendards se dressent à Pouvi Poutivle. Igor attend son frère bien-aimé Sévolod. Et le bouillant taureau Sévolod lui dit "Tu es toi Igor, mon seul frère, ma seule lumière lumineuse. Nous sommes tous deux fils de Sviatoslav." Celles, frères, des vifs coursiers. Les miens sont prêts, scellés, devant Koursk. Et mes hommes de Koursk sont des guerriers renommés, emmaillotés au son des trompes, bercés sous les haumes, nourris à la pointe des lances. Les chemins leur sont connus, les ravins familiers. Leurs arcs sont bandés, leurs carquois ouverts leurs sabres affilés, eux-mêmes bondissent comme des loups gris par la plaine, à la poursuite pour eux d'honneur, pour le prince de gloire. Alors, le prince Igor mit le pied à l'étrier doré et chevaucha par la vaste plaine. Le soleil lui barrait la route de ses ténèbres. La nuit grondante, le menaçant de son orage, a réveillé les oiseaux. Un sifflement sauvage s'est levé. Dive s'est abattu et, au fait de l'arbre, lance son cri. Il ordonne d'écouter à la terre inconnue. Volga. Rivage de la mer, rive de la Soula, Souroi, Korsoun, et à toi, idole de Tmoutarakan. Et les Polots, par des pistes non frayées, ont fui vers le Grand Don. Leurs chars grincent dans la nuit. On dirait des signes débandés. Igor mène ses guerriers vers le don, et déjà l'oiseau dans la chênaie pressant le malheur. Dans les ravins, les loups annoncent la menace. Les aigles, de leur cri strident, appellent les fauves à la curée. Les renards glapissent au bouclier rouge. Ô terre russe, tu es déjà derrière la colline. La nuit règne longtemps. L'aube a allumé sa clarté. La brume a recouvert les champs. Le gazouillis des rossignols s'est éteint. Le jacassement des choucas s'est éveillé. Les fils de la Russie ont barré les vastes plaines de leurs boucliers rouges, à la poursuite des honneurs pour eux, de gloire pour le prince. Le vendredi, dès l'aube, ils piétinaient les bandes infidèles polovtiennes et s'étant dispersés comme des flèches dans la plaine, enlevaient les jolies filles polovtiennes et avec elles l'or, les passementeries, et les précieux oxamites. Avec les couvertures, les manteaux et les pelisses, il jetait des ponts à travers les marais et les bourbiers, avec tous les ornements des Polots. Un étendard cramoisi, une bannière blanche, un gonfanon cramoisi, une hampe d'argent, aux vaillant fils de Sviatoslav La vaillante nichée d'Oleg rêve dans la plaine, elle s'est envolée bien loin. Elle n'était pas née pour l'outrage, ni pour le faucon, le gerfaut, ni pour toi, noir corbeau, infidèle polotz. Zak court sous la forme d'un loup gris. Konchak lui indique la piste vers le grand don. Le jour suivant, très tôt, des aurores sanglantes annoncent le jour. Des nuées noires courent de la mer, veulent voiler les quatre soleils, des éclairs bleus y palpitent. Un grand tonnerre va tonner, une pluie de flèches va s'abattre du grand don. Là, les lances se rompront, là, les sabres s'ébrècheront sur les casques polovtiens sur la rivière Kayali, près du Grand Don. Ô terre russe, tu es déjà derrière la colline. Voici que les vents, petits-fils de Stribog, soufflent de la mer des nuées de flèches sur les vaillantes troupes d'Igor. La terre gronde, les rivières roulent, des eaux troublent, la poussière couvre les plaines. Les étendards l'annoncent, les polotes marchent du don et de la mer, et venus de tous côtés ont cerné les troupes russes. De leur clameur, les fils du démon ont barré la plaine, et les vaillants fils de la Russie l'ont barré de leurs boucliers rouges. Taureau furieux, zévolode, tu te dresses dans le combat, tu fais jaillir les flèches sur les guerriers, tu fais sonner sur les aumes les glaives d'acier franc. Là où Taureau, tu as bondi, étincelant de ton haume doré, là gisent les têtes des polops infidèles. Les hommes avares sont fendus par les sabres trempés, par toi, taureau furieux, volodes. Quelle blessure importe, frère, à celui-là qui a oublié les honneurs et richesses, et sa ville de Tchernigov, et le trône d'or de ses ancêtres, et de sa charmante aimée, la belle fille du prince Gleb, les tendresses et caresses. Il y eut jadis les temps de Trojan. Les années de Yaroslav sont passées. Il y eut les combats d'Oleg, d'Oleg Sviatoslavitch. Car cet Oleg de son glaive forgeait la discorde et semait la terre de ses flèches. Il met le pied à l'étrier doré dans la ville de Tmoutarakan. C'est ce même cliquetis qu'autrefois le grand Yaroslav avait entendu mais le fils de ces Vladimir tous les matins se bouchait les oreilles à Tchernigov la gloire a conduit Boris Viaceslavitch à la perte sur la canina elle a étendu son voile vert pour l'offense faite à Oleg le vaillant et jeune prince De la même Kayali, Ziatopol coordonna d'emporter son père entre deux embliers hongres à Sainte-Sophie de Kiev. Alors, autant d'Oleg Gorislavitch, se semaient et croissait la dispute. Les petits-fils de Dashbog périssaient et dans les querelles des princes, les jours humains s'abrégeaient. Alors, par la terre russe, rarement les laboureurs s'interpellaient, mais souvent les corbeaux croassaient en se partageant les cadavres, et les choukas échangeaient leurs discours, s'apprêtant à voler au festin. C'était dans ces guerres et ces campagnes, mais combats pareils étaient inconnus. Depuis tôt le matin jusqu'au soir, Du soir à l'aurore volent les flèches bien trempées, sonnent les sabres contre les haumes, s'entrechoquent les lances d'acier franc dans la plaine inconnue, au milieu des terres polovtsiennes. Sous les sabots, la terre noire fut semée d'ossements et arrosée de sang. Le malheur se leva à travers la terre russe. Quel est donc cette rumeur Quel est ce cliquetis que j'entends au loin, tôt avant l'aube Igor ramène ses troupes, car il a pitié de son frère chéri, Zévolod. Ils se battirent un jour, ils se battirent un deuxième. Le troisième jour, vers midi, les étendards d'Igor tombèrent. Là, les frères se séparèrent sur la rive. De la rapide Kayali. Là, le vin sanglant vint à manquer. Là, les vaillants fils de la Russie achevèrent le festin. Ils enivrèrent leurs beaux-frères et eux-mêmes tombèrent pour la terre russe. De douleur, l'herbe s'inclina et l'arbre se courba avec chagrin vers le sol. Car déjà, frères, l'heure d'affliction est venue. Déjà, le désert a recouvert l'armée. La violence s'est levée au milieu des armées du petit-fils de Dashbog. La Vierge s'est avancée sur la terre de Troyane. Elle a battu de ses ailes de cygne sur la mer bleue près du Don, et de ce battement, elle a fait fuir les temps d'abondance. La lutte des princes contre les infidèles a cessé, car le frère a dit à son frère, Ceci est à moi. Et cela aussi est mien. Et les princes ont commencé à dire de ce qui était une petite chose que c'était une grande, et à forger contre eux-mêmes la discorde. Et les infidèles de tous côtés sont entrés en terre russe, accompagnés de la victoire. Au loin a volé le faucon. Fondant sur les oiseaux vers la mer. Et on ne ressuscitera pas la vaillante armée d'Igor. Derrière elles ont élevé leur plainte la pleureuse et la lamentation, bondissant à travers la terre russe, agitant la braise dans la corne ardente. Les femmes russes pleurent, disant. Déjà plus notre pensée n'imaginera nos bien-aimés, ni notre esprit ne les caressera, ni nos yeux ne les contempleront, et l'or et l'argent, il ne nous sera plus donné de les toucher. Or donc, frères, Kiev s'est mis à gémir dans la douleur. Et Tchernigov dans la fortune. La peine s'est répandue à travers la terre russe. Une tristesse immense a coulé au cœur de la terre russe. Et les princes forgeaient de leurs mains la discorde contre eux mêmes, et les infidèles, eux, faisant irruption avec la victoire, prélevaient un écureuil par foyer. Car les deux vaillants fils de Sviatoslav, Igor et Sévolod, ont maintenant réveillé la perfidie qu'avait apaisée par sa menace leur père. Le redoutable et grand Sviatoslav de Kiev! Il était venu avec ses troupes pleines de force et ses glaives d'acier franc. Il avait marché contre la terre polovtienne, foulé collines et ravins, troublé rivières et lacs, asséché torrents et marais. Et comme une tornade, Kobiak l'infidèle, il l'avait arraché du fond de sa baie marine, de ses innombrables troupes de fer polovtienne. Et Kobiak s'était écroulé dans la ville de Kiev, dans la grande salle de Sviatoslav. Et maintenant, les Germains et les Vénitiens, maintenant les Grecs et les Moraves chantent la gloire de Sviatoslav, blâmant le prince Igor qui a noyé la prospérité au fond de la rivière Kayali, de la rivière polopsienne, éparpillant l'or russe. Voici que le prince Igor est passé de la selle dorée à la selle de la captivité les remparts des villes se sont couverts de tristesse la joie s'est tue. Et Zviatoslav vit un songe troublé à Kiev sur les collines. Cette nuit, dit-il, dès le soir, on m'avait revêtu d'un linceul noir sur un lit de cèdre. On me versait du vin bleu mêlé d'amertume. Sur mon sein, des carquois vides, des étrangers infidèles, on me semait de grosses perles et on me caressait. Et déjà les planches sont sans maîtresse poutres dans mon palais au toit doré. Toute la nuit depuis le soir, les corbeaux mornes ont croassé près de Plesensk. La forêt qui est dressait sa barrière et il se dirigeait vers la mer bleue. Et les boyards dirent au prince Déjà, prince, la tristesse s'est emparée de ton âme, car voici que deux faucons se sont envolés du trône doré de leur père pour conquérir. La cité de Tmoutarakan, ou boire au don de leur homme. Mais déjà les sabres des infidèles ont rogné les ailes de ces faucons, tandis qu'ils sont pris eux-mêmes dans les entraves de fer. Car il se fit sombre le troisième jour. Les deux soleils se sont obscurcis, les deux colonnes de pourpre se sont éteintes, et avec elles, les deux jeunes lunes, Oleg et Sviatoslav, se sont voilés de ténèbres et ont plongé dans la mer, et ils ont éveillé une grande audace chez les uns. Sur la rivière, sur la Kayali, l'ombre a recouvert le jour. Les polops se sont répandus à travers la Terre russe comme une portée de guépard. Déjà l'infamie est descendue sur la gloire, déjà la violence a frappé la liberté, déjà Div a fondu sur la terre. Car voici que les belles filles des Gaux ont entonné un chant sur le rivage de la mer bleue, faisant sonner l'or russe. Elles chantent le temps de Bosse. Elles caressent la vengeance de Charokan. Et nous, désormais, la Trujina sommes privés de joie. Alors. Le grand Sviatoslav laissa tomber une parole d'or mêlée de larmes et dit Ô oh, mes enfants, Igor Evs et Vzevolod, vous avez tôt commencé de ravager de vos glaives la terre poloptienne, et vous êtes mis en quête de gloire. Mais, sans honneur, vous avez vaincu, car sans honneur, vous avez répandu le sang infidèle. Vos cœurs vaillants sont forgés d'acier franc et trempés d'audace. Qu'avez-vous donc imposé Oh, fil d'argent de ma tête chenue. Je ne vois déjà plus le pouvoir de mon frère Yaroslav, fort riche, aux nombreux guerriers avec ses boyards de Tchernigov, ses voyevodes, ses tatrans, ses shelbir, ses topchak, ses Rievog, ses olbir, car ceux-là, sans bouclier, avec leurs coutelas dans leurs bottes, vainquent les armées d'un cri, faisant sonner la gloire de leurs ancêtres. Mais vous avez dit... Nous montrerons nous-mêmes notre vaillance, nous nous emparerons de la gloire future, nous partagerons nous-mêmes la gloire passée. Est-ce une merveille, frère, pour un vieillard de rajeunir? Lorsqu'un faucon a muet, il pourchasse les oiseaux haut dans le ciel et n'expose pas sa couvée. Mais pour mon malheur, les princes ne m'aident pas. C'est bien mal que les temps ont changé. Voilà qu'Arimov ont gémi sous les sabres polovtiens et Volodomir sous les blessures. Malheur et tristesse au fils de Gleb. Grand prince Zévolod, ne devrais-tu pas, par la pensée, voler de tes terres éloignées pour veiller sur le trône de ton père Car toi, tu peux faire rejaillir la Volga de tes avirons et épuiser le don de tes hommes. Si tu étais là, nous aurions une captive pour un sol et un esclave pour moins encore car tu peux lancer sur la terre comme de vivants très enflammés les vaillants fils de glèbe toi brillant Rurik, et toi david ne sont-ce pas vos guerriers qui ont nagé dans le sang sous leur aume doré n'est-ce pas votre vaillante rougina qui mugit comme des buffles blessés par des sabres trempés sur une plaine inconnue mettez seigneur le pied à l'étrier doré pour le dommage de ce temps, pour la terre russe, pour les blessures d'Igor, le bouillant fils de Svetoslav. Yaroslav, Osmomisle de Galitch, tu sièges haut sur ton trône forgé dans l'or. Tu as soutenu les monts ougriens de tes troupes de fer, ayant barré la route au roi, ayant verrouillé les portes du Danube lançant de lourdes pierres à travers les nuages, rendant la justice jusqu'au Danube. Tes orages se répandent par les terres, tu ouvres les portes de Kiev à travers les pays, tu tires du trône d'or de ton père sur les sultans. Tire, seigneur, sur Konchak, l'esclave infidèle, pour la terre russe, pour les blessures d'Igor, le bouillant fils de Sviatoslav. Et toi, bouillant romane, et toi, Mstislav, une pensée intrépide porte votre esprit vers l'action. À l'action, tu voles haut dans ton ardeur, comme un faucon planant dans les vents, pour fondre impétueusement sur un oiseau. Car vous avez des hommes de fer sous les casques latins. La terre en tremble et bien des peuples. Un Lituanien, Yadviag, Jeremiela et Polots ont jeté leurs lances et courbé leurs têtes sous ces glaives bien trempées. Mais déjà, prince Igor, la lumière du soleil s'est éteinte, et ce n'est pas un bon signe si l'arbre s'est dépouillé de son feuillage. Le long de la Rosse et de la Soula, on s'est partagé les bourgades et la vaillante troupe d'Igor ne ressuscitera pas. Le don t'appelle, prince, il convie les princes à la victoire les fils d'Oleg, princes intrépides, se sont pressés au combat. « Ingu, et Svevolod, et vous trois, fils slave, faucons à six peines, belle nichées !»« Ce n'est pas au sort victorieux que vous avez conquis vos possessions. Où sont donc vos casques d'or et vos lances polonaises et vos boucliers Barrez les portes de la steppe de vos flèches serrées, pour la terre russe, pour les blessures d'Igor, du bouillant fils de Sviatoslav. La Soula ne roule déjà plus ses flots d'argent pour la ville de Periaslavl, et la Dvina coule fangeuse pour les redoutables habitants de Polotsk sous les cris des infidèles. Seul Izyaslav, fils de Vasilko, a fait sonner ses glaives acérées sur les hommes lituaniens. Il a détruit la gloire de son aïeul. Zeslav, et lui-même, sous les boucliers rouges, sur l'herbe sanglante, est tombé frappé par les glaives lituaniens dans le sang, avec son favori. Et celui-ci a dit L'oiseau a recouvert ta Drujina de ses ailes, prince, et les fauves ont léché son sang. N'était là ni ton frère, Briatchislav, ni l'autre, Zévolod. Seul de ton corps vaillant tu as exalté ton âme de perles à travers le collier d'or. Les voix ont baissé, la joie s'est tue. Les trompes de Gorodno sonnent, fils de Yaroslav et vous tous, descendants de slaves, abaissez vos étendards et mettez au fourreau vos épées ébréchées, car vous avez rejeté la gloire de vos ancêtres. Car par vos discordes, vous avez commencé d'attirer les infidèles sur la terre russe, sur les biens de Ceslav. C'est par vos discordes que la violence s'est levée de la terre poloptienne. Au septième millénaire de Troyane, Ceslav a jeté le sort pour la vierge qu'il aimait. Par la ruse, il s'appuya sur les chevaux et bondit vers la ville de Kiev, et de sa hampe toucha le trône d'or qui est fien. Il en bondit comme une bête fauve à minuit de Bielgorod, enveloppé de brume bleue. Le matin, il abattit ses haches, ouvrit les portes de Novgorod, fit voler en éclats la gloire de Yaroslav. Loup, il bondit de Dudutki jusqu'à Niemiga. Sur la Niemiga, on élève des gerbes de tête, on bat la moisson avec des fléaux d'acier trempés, on étend la vie sur l'air et on fait sortir l'âme du corps. Les rives sanglantes de la Niemiga furent ensemencées de malheur, ensemencées avec les ossements des fils de la Russie. Le prince Vzeslav jugeait les hommes, prince, il gouvernait les villes, loup, il rôdait la nuit. De Kiev, il atteignait Moutarakan avant le chant du coq, loup, il coupait la route au grand corps. On sonnait pour lui les matines tôt à Polovsk, au clocher de Sainte-Sophie, et lui entendait ce tintement à Kiev. Bien qu'il eût une âme de devin, dans un corps vaillant, il connut souvent le malheur. Le sage devin Boyan avait autrefois prononcé pour lui cette strophe. « Ni le rusé, ni bile, ni l'oiseau sagace ne peuvent se soustraire à l'arrêt divin. » Oh le temps de gémir est venu pour la terre russe qui s'est rappelé les temps jadis et ses premiers princes. Vladimir l'Ancien, lui, on aurait pu le river aux collines de Kiev, car voici que maintenant se sont dressés les étendards de Rurik et les autres, ceux de David, mais c'est différemment que flottent leurs flammes. Les lances chantent sur le Danube. La voix de Yaroslavna s'élève. Dès l'aube, elle lance son appel, tel un coucou, doucement. Je volerai, dit-elle, comme un coucou le long du Don. Je tremperai ma manche de verre dans la rivière Kayali. J'essuierai les plaies sanglantes du prince sur son corps puissant. Dès l'aube pleure Yaroslavna dans Poutlivle sur le rempart, disant Ô oh vent, vent sauvage, pourquoi, Seigneur, souffles-tu contre nous pourquoi portes-tu les flèches des Huns sur ton aile légère contre les guerriers de mon aimé Ne te suffit-il pas de souffler là-haut sous les nuées, berçant les vaisseaux sur la mer bleue Pourquoi, Seigneur, as-tu dispersé ma joie de par l'herbe de la steppe ?» Dès l'aube pleure, Yaroslavna n'a sur le rempart de Poutivle Disant Ô oh fils de Slavuta, tu as percé les monts rocheux à travers la terre polovtienne, tu as bercé sur tes flots les nefs de Sviatoslav jusqu'à la horde de Kobiak. ce Seigneur, mon bien-aimé jusqu'à moi, que je ne doive pas à l'aube lui envoyer mes larmes vers la mer. Dès l'aube pleure, Yaroslav na en Poutivl, sur le rempart, disant Clair, trois fois clair soleil, Pour tous tu es chaud et beau. Pourquoi, Seigneur, as-tu dardé ton rayon ardent sur les guerriers de mon aimé? Pourquoi, dans la plaine aride, as-tu racorni leurs arcs de sécheresse, empli leurs carquois de détresse? La mer déferle la minuit, les trompes avancent, ennuées. Dieu montre sa route à Igor, de la terre polovtienne vers la terre russe, vers le trône d'or de son père. Les lueurs du couchant se sont éteintes. Igor sommeille, Igor veille, Igor en pensée mesure les plaines depuis le Grand Don jusqu'au Petit Donetz. Ovlour a sifflé un cheval au-delà de la rivière à minuit. Il a engagé Igor à se ressaisir, qu'il ne reste pas. Il a appelé la terre, a raisonné, l'herbe a bruit, les tentes poloptiennes se sont agitées, et Igor le prince sauta, Hermine parmi les roseaux, canard blanc plongeant dans l'eau, il s'est jeté sur le rapide coursier et loup gris en a sauté à terre. Il s'était lancé vers le coude du Donets et s'est envolé sous les nuées tel un faucon, abattant oies et cygnes pour s'en repaître au matin, le jour, le soir. Tandis que volait Igor le faucon, <coughs> courait Ovelour le loup, secouant de sa robe la rosée fraîche, car ils ont fourbu leur coursier rapide, et le Donnet se dit Prince Igor, grand son pour toi la gloire, pour Konchak le dépit, et pour la terre russe la joie Igor dit ô oh, Grande est ta gloire à toi qui as bercé le prince sur tes flots, qui lui as étendu ton herbe verdoyante sur tes berges argentées, qui l'a vêtue de brume tiède sous l'ombre d'un arbre vert. Tu l'as fait veiller par le canard sur l'eau, par les mouettes au fil du courant, par les sarcelles au souffle des vents. La rivière Stounia, elle, ne fut pas ainsi, dit-il, avec son courant perfide. Ayant englouti ruisseaux et torrents étrangers. Élargie à son embouchure, elle s'est refermée sur le jeune prince Rostislav. À la rive sombre du Dniepr pleure la mère de Rostislav, le jeune prince. Les fleurs se sont flétries de pitié. L'arbre s'est incliné avec douleur vers la terre. Ce ne sont pas les pies qui se sont mises à jacasser. Sur les traces d'Igor marchent Xac et Kanchak. Alors, les corbeaux cessèrent de croasser. Les choucas se turent. Les pies ne jacassaient plus. Seuls les serpents rampaient. Les pivers de leur cou de bec indiquent le chemin vers la rivière. Et les rossignols de leur chant joyeux annoncent l'aurore. Xac dit à Kanchak. Si le faucon vole vers son nid, nous transpercerons le fauconneau de nos flèches d'or. Kanchak dit à Kanchak Si le faucon vole vers son nid, nous enchaînerons le fauconneau à une belle vierge. Exact, dit à Kanchak Si nous l'enchaînons à une belle vierge, nous n'aurons ni le fauconneau ni la belle, et les oiseaux se mettront à fondre sur nous dans la plaine polovtienne. Boyan et Khodina. Chantre de Zlatoslav, des temps anciens du Yaroslav, favori du prince Oleg, l'ont dit. Il est douloureux, tête, d'être sans épaule. Il est pénible, corps, d'être sans tête. Et cela est pour la terre russe, sans Igor. Le soleil brille au ciel. Le prince Igor est en terre russe. Les vierges chantent sur le Danube. Leur voix se propage. À travers la mer jusqu'à Kiev. Igor va par l'entrée de Boritchev vers la Sainte Vierge, Pirogovtcha. Les pays sont dans la joie, les villes en liesse, les vieux princes ayant été chantés, que les jeunes le soient maintenant. Vladimir igorlevitch vive les princes et la Drujina combattant pour les chrétiens contre les hordes infidèles. Gloire au prince et à la Drujina. Amen.